Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin UKAS Iban edisi ngalih hari 10 Mac 2021. Batang berita, kelimpah ari Jematan Batang Sadong, pelin tanda selamat datai ke Pelilih Simunjan diatu nyadi siti agi ikon baru dikemegah peranak ba Simunjan. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Malaysia MOTAC, Dato Sri Nancy Shukri madah, pengudah ikon baru nya tembu mayuh timbal diterima ari mensia mayuh, madah ke pelin nya chukup manah lalu tu kebendar digaga Opis Pelilih Simunjan empu. Kaban Parlimen Batang Sadong nya meri terima kasih ngagai Adun Simunjan Awla Dris enggau MOTAC laban udah mayuh nyaup nembuka projek nya. Kita bagi pihak kerajaan negeri, kami bersama saya bersama Yang Berhormat Awla mengucapkan banyak terima kasih kepada Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya di atas peruntukan yang telah diberi kepada kita, yang mana banyak lagi yang belum lagi siap, Saudara Surya. Adanya bukan hanya di kawasan Batang Sadong, tapi juga di kawasan seluruh negeri Sarawak. Terima kasih banyak kepada Saudara Joffrey yang telah mereka bentuk mercu tanda ini. Tahniah kepada semua yang telah terlibat. Terima kasih juga kepada semua, terutama sekali kepada Yang Berhormat Awla yang telah banyak membantu untuk memantau sebelum ianya siap. Dato Sri Nancy madah munyinya maya berjadi ke langkar tandanya ba Simunjan kemari. Berebangaunya Sekretari Opis Pelilih Simunjan Geoffrey Ramji maya dirandau madah ikon barunya nyadi ikon 3 dimension 3D ke pemadu besai ba Sarawak lalu pendiau ia endang nyeremin ke perkara ke bisi ba Pelilih Simunjan. Jadi ini sebenarnya sekali pandang dia ianya menceritakan apa yang ada di daerah Simunjan. Okay. Simunjan kalau kita lihat dianya memang dikenali kalau ketika musim durian. Durian merupakan satu tarikan orang akan datang ke Simunjan. Kedua, Simunjan terkenal dengan udangnya. Ketiga, Simunjan juga terkenal dengan buah kristalnya. Dan of course, Simunjan satu daerah yang terletak di kawasan luar bandar, terkenal dengan hasil nelayan iaitu ikan air tawarnya. Jadi bila kita melihat kepada mercu tanda 3 dimensi ini, 3D ini, ianya sedikit sebanyak akan terus memberi gambaran apa yang terdapat di daerah Simunjan. Nampung isi berita, Perintah Sarawak mantu urung 98 penerima ari Pelilih Asajaya di baruh program ngemanah ke Rumah Miskin Sarawak PPRMS dengan harga belanja RM995,000 diberi 2 renggat. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah madah berenggat keterubah bisi 68 buah rumah dekat di kemanah udah nyabak renggat kedua ila mungkur 30 buah rumah. Adun Asajaya nyak madah program bakanya endang jalai Perintah Sarawak manti raban ke kurang penatai pemisi dekat ngasai diau berumah Kelantang serta Likun. Maya matau projek PPRMS berkampung Sebandi Ulu Asajaya kena hari dua, ia madah Perintah Sarawak seruran nemu enggau berunding ke jalai ke pemaduk manah dikena mantu ngemanah ke rumah enggau ngelempung ke penusah rakyat. Siku hari penerima bantu PPRMS, Mas Nimoh madah diri cukup berterima kasih serta gagal ti laban rumah ia dekat di kemanah dengan agiah RM15,000 ke udah dikemendar ke Perintah Sarawak. Berita udah tu, bisi 10 projek transformation menua pesisir RTP sitak Kunsil Negeri Dun Kakus diatu benung dipejalai ke berpelilih tatau lalu sebagi harinya udah tembu. Menteri Muda Beropis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak, Dato' John Sikie Tayai madah, semua projek RTP tu endang jalai dikena Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ngerembai ke bungkur pemansang berkandang menua pesisir. Jadi sehari tu kami start ada nang tahu tadi lalu tu ke 10 ya tempat kami ngabas RTP ke sekali tu. Jadi badun Kakus ke tahun 2000 tu kemarin bisi 23 itik. Bisi 23 itik RTP ke diagih ke bak kawasan Dun Kakus ke kena berungkus ke 5 juta. Jadi dia ke word bak di kawasan Tatau itu bisi 15 bisi 15 itik lalu di Selangau bisi 10 itik lalu di kawasan Bawang di kawasan Bawan bisi 8 itik yang udah di handover magang. Datuk John Sikie madah munyi nya maya nyerahka Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP ngaga sapat enggau nimbuk kaki lima Rumah Dickson Pedas Kana, Jalai Sangan Tatau kena Hari Dua. Berebak enggau nya iya bisi ngemataka pengawa nyerahka projek RTP ngemanahka jalai simen kaki lima Rumah Ulin, Tekalit Tatau enggau nyerahka projek RTP ngemanahka jalai ngelawa Rumah Enjan Gos. Nangkan ke nya, Tuai Rumah Enjan Gos maya dirandau meri terima kasih ngagai Adun Kakus enggau perintah GPS laban udah ngemanahka jalai ngelawa rumah panjai sida ke pemaik rayat mayuh. Aku berasai gaga ati, gaga amat ati aku laban aku udah diberi perintah GPS jalai semin nuju ngagai rumah panjai aku ditu kira iya 700 meter disemin. Udah nya 1.5 kilometer nya nengah ke jalai batu. Ari nya tadi senang amat aku. Ke pasal tatau pia nadai lama aku ngekut pia ke ti bisi utai ke perlu ka beli aku aku tetiap hari ulih nengah jalai aku tu enggau selamat. Entara projek RTP bukai ke bisi dia bas Adun Kakus nya baka projek nyungkur taba Rumah Jelia Nanga Seprun Ulu Anap, projek nyemanah Rumah Meskin Sarawak PPRMS ba Rumah Tedung Jalai Sangan Merit, Projek PPRMS di Jampi Jalai Sangan Merit enggau projek nangkir enggau ngadu ke taba Rumah Rawing enggau Rumah Pandung. Di Bau, Sekula Primari SK Suba Buan, SK Buso enggau SK Segong deka dipindah laban suah kena penusah ampuh bah. Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep madah, tiga buah sekula nya suah amat kena penusah ampuh bah lebih agi enti ari berunggu ujan. Tiga buah sekolah ini perlu dipindahkan, ya, Buso, Segong dan Suba Buan. Dan untuk kawasan lain, Sekoku tidak ada masalah tapi ada sedikit air, betul lah, dan kawasan-kawasan lain. Tapi saya berterima kasihlah kepada pihak agensi, 24 jam bekerja sampai pukul 3 pagi. Saya sendiri tak tidur sebab saya mau monitor dalam WhatsApp group. Rambau nyerahka projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM2,900 ba Bau kena Hari Dua iya madah, raban sida deka nambahka bot enggau injin sereta kereban bukai ngagai ejensi bekaul ba ungkup operasyen ngesah orang ke tasah ampuh bah. Berebak enggau nya urung 16 gerempung ukai perintah NGO ba sitak Tasik Biru nerima agih belanja MRP nya. Entara sida ke nerima MRP baka ti diayanka tu. Di Lundu, berau ke diketau ari skim DID Tanjung Purun deka dikomersial dijual ngagai makit ba menua tu. Adun Tanjung Datu Datuk Amar Jamilah Anu madah, benih padi ke ditanam ba skim nya bansa MR 269 lalu semina ngambi awak 90 hari endur mansau dibanding enggau benih padi bukai. Kelainannya adalah varieti yang kita buat di sini adalah varieti yang jangka pendek yang kita dapati dari pihak MARPI. Eh? Kalau padi dulu memakan masa 67 bulan, yang ini hanya 90 hari. Eh? 2 bulan, dalam 2 ke 3 bulan. Eh? Itu kelainan. Kan? Varieti ini juga lebih bagi macam kata orang lebih elok lagi daripada varieti-varieti yang pernah mereka tanamkan dahulu. Ya. So that is also the difference. Kalau kita lihat di Gedung lain varietinya, di Bario lain varietinya, dan di pihak Stubin sana lain varietinya. Itu juga di Tanjung Purun. Iya madah munyi nya maya program bejadi ke pengawa ngetau padi paya ba skim DID Tanjung Purun Kampung Setunggang Melayu kena Hari Dua. Dato Amar Jamilah mega madah urung 59 iku ari 96 raban orang bumai ba pelilih Lundu ke sama bisi bumai ba skim DID Tanjung Purun nya udah diberi bantu subsidi RM600 sehektar lalu penyampau semua subsidi nya manggai RM18,418.20 ba taun 2019 ngagai 2020. Ku iya ba taun 2021 dipelabaka RM38,000 subsidi ngetau diguna sida lalu ungkus subsidi ngetau nyuwa manggai RM500 per hektar. Adun Tanjung Datu nya mega madah naka Januari 2021, 87.5 hektar tanah udah dikemansang nengah skim tu lalu 52.5 hektar agi bedau dipumai. Iya madah pengawa ngetau ngena injin baka ke udah dipandang endang jampat sereta ngenataika mayuh asil, iya nya bulih dua guni semina lima minit, nyadi nya endang meri untung besai ngagai raban orang bumai ke bisi rejister nengah skim nya. Ngalih ngagai ripot Covid 19, Sarawak kemari ngerikodka siti kes bebadi nyawa ketegal kena rampit Covid 19 ngujungka penyampau kes bebadi nyawa diatu manggai 89 kes. Nitihka penerang ari Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, kes ke 89 nya nuntung siku indu peranak menua tu Sarawak beumur 83 taun pengudah ke dianjung ngagai Sepital Mukah laban luput. Nangkan ke nya bisi 163 kes baru positif ditemu iya nya 37 kes bepelilih Betong, Miri 25, Bintulu 23, Sibu 17, Subis 15, Kuching 12, Julau 9, Asajaya 6, Kapit 6, Sarikei 4, Pusa 3, Samarahan 2, Bau Kanowit Tatau enggau Dalat bela siti kes. Tu ngujungka penyampau semua kes positif COVID-19 niki ngagai 11,511 kes. Pia mega JPBN Sarawak madah naka diatu bisi 2,082 tauka 18.09% ari penyampau kes kena rampit COVID-19 di negeri tu ditemu nyadi ba rumah panjai. Penyampau kes positif tu ditemu ari 32,380 iku orang ke udah diperesa lalu sida positif ba tikas 6.43%. Berebak enggau nya bisi 279 buah rumah panjai ba Sarawak udah diasuh atur bepekul enggau bisi 68 buah rumah panjai agi diasuh bepekul naka hari dua. Udah nya 211 buah rumah panjai udah diketu ba atur bepekul pengudah kes COVID-19 ba rumah panjai sida Suman. Tandu penerangnya pelilih Samarahan udah berbalik ke zon kuning ari zon oren lalu pelilih Subis udah berbalik ngagai zon merah. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngau aku Viviana Lena ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.